Assalamualaikum sanak ajomin kasadonya. Ba akabasanat, lai sehat-sehat ji. Semoga sanak nan menonton videoko dalam keadaan sehat, amin. Kaliko ajomin ajak sanak masuk ke dalam, setelah tugu kapal koto. Sampai ajomin ajak sanak raung. Tonton videoko sampai habis di sana. Kini kita masih berada di kapal koto. Ajomin ingekan baliak untuk sanak nan alun subscribe channel YouTube CCTV.par.in. Silahkan di subscribe dulu yo sanak, biar ajomin semakin semangat ajak sanak raun-raun. Jangan lupa di follow lo akun TikTok dan Instagram CCTV, Pariaman yo sanak. Tarimo kasih banyak sabalum yo sanak. Kalau ada sanak ajomin dan warga Siko, ketik di kolom komentar yo sanak. Sabana sanang mato mancaliak nagarinyo sanak, angin pun sajuat, di Siko banyak sawah. Kini kita memasuki nagari Padang Bintuangan. Sabalah sub ado tugu mirip Monas versi mini yo sana.
Kita kini memasuki nagari Sandi Ulakan. Sekian dulu video Ajomin kali Sanak. Nantikan video Ajomin berikutnya sana.